Come enjoy for this country. You be mumu. You think say you dey wise? People wey be there for this place, dem go dey call Nigeria. Dem go dey call home. People go dey enjoy their money. Me wey I dey here, I go enjoy people money. I no learn babalawo work. If I no learn babalawo work, this one wey I dey do, e no be work. Baba. Eh? Comfort. Eh? Comfort. Wetin? Which one you dey call comfort for? No, na today. Everything wey you talk, I hear am. You want to begin do money transfer? No, na today be my birthday. So you be fake babalawo? Eh, Baba? Who tell you so? No wonder. Who tell you so? Hey! Hey, my fathers go, dem go get angry o. Which your fathers? Hey! Which your yeye fathers be that? Hey! Oh, my fathers, my fathers, make una no angry. Give me my money. Make una no get angry. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Hey, wait, wait. Eh? The one wey we dey come, you don't know how many people I don come carry, so you don do them finish. Na today you go for.